Dicen que el canal no olvida jamás, porque bajo su piel aceitosa late una memoria sin dueño que roza los bordes de la noche como un animal paciente y condenado, dejando sobre la lengua un gusto metálico antiguo, parecido al de una llave oxidadísima. En Xochimilco, al sur esencial de la Ciudad de México, los sauces inclinan la cabeza como monjes fatigados, las trajineras suspiran madera hinchada y la neblina aprende a caminar de puntillas, mientras el agua devora reflejos y devuelve ecos que no respetan calendarios ni relojes, ni promesas hechas demasiado tarde. Fue en 1950 cuando una chinampa mínima, atada por raíces testarudas y voluntad casi religiosa, decidió cambiar de corazón con el pantano y se volvió altar maldito, que cobraba silencio a cambio de muñecas colgadas, mirando siempre hacia un punto donde nadie debía tener la audacia de mirar. No encontrará esta historia en folletos lustrosos ni en sonrisas de guías domingueros, porque pertenece a una caja con candado manchado de verdín, papeles que sudan humedad, cintas zumbantes, con dientes de estática y fotografías veladas por exceso de sombra, como si la oscuridad cobrara impuestos por cada imagen rescatada. La isla no parece isla. Si la miras rápido, parece tabla de tierra que flota sobre raíces entrelazadas, pero por debajo la corriente la sostiene con dedos invisibles, obstinados que no quieren soltarla y que a medianoche tiran 1 milímetro más apenas lo suficiente para cambiarle el sueño a cualquiera. A un costado inclina su espalda a una cruz blanca desdentada por la intemperie, siempre húmeda, siempre inclinada como un diente cansado, señalando un punto en el agua que nadie bautizó con nombre humano, un vacío que el pueblo aprendió a rodear con la mirada por mera supervivencia, simple y contundente. Y alrededor, colgando como frutos enfermos, viven muñecas de todos los tamaños, con plásticos fatigados, costuras rotas, un ojo extra pintado torpemente sobre una cuenca muerta, bocas cerradas con hilo de pescar, manos pequeñas que se aferran a la cuerda, como si la cuerda fuera su única plegaria posible. Primero fueron 10, después 100, luego un pequeño bosque de plástico y trapo, y en las madrugadas el conjunto crujía como rezos mecánicos, como dientes que mastican aire pesado, mientras el agua aprendía a decir aquí, ahora, nadie, con una cadencia infantil que pellizcaba la piel de los que pasaban cerca. El origen, dicen, repiten, juran con voz en secreto, fue una niña sin nombre porque el canal devora nombres y solo regresa ecos. Aquella tarde de 1950 cayó sin gritar como hoja madura que acepta su gravedad y lo único que volvió a la orilla fue su muñeca flotando con dignidad triste. Quien la encontró fue el custodio taciturno de la chinampa, hombre de hombros delgados y ojos hundidos en sombra útil, que recogió el juguete mojado y lo colgó del primer sauce con manos temblorosas, no por devoción sino por miedo, sabiendo que el miedo, cuando encuentra alivio, inventa un ritual imparable. Las noches aquí no son negras, son grises, con reflejo de moneda vieja, tienen sabor a agua detenida, a flor vencida, a caucho fatigado, y en esos bordes el hombre empezó a oír risas diminutas, cuerda de columpio ahogada bajo el agua, una sola frase repetida como obligación: devuélvemela, devuélvemela, devuélvemela. Colgó otra muñeca, luego otra y otra más, y el tronco principal dejó de ser tronco para volverse tórax prestado, una piel de plástico estirada sobre madera viva, y los árboles aprendieron a respirar por la boca, abiertos, como si les hubieran enseñado, tarde, un miedo que necesitaba pulmones distintos. Los trajineros, hombres de río sin romanticismos, empezaron a bordear la ruta con un arco más ancho, como si en ese tramo el agua tuviera uñas, porque las quillas arañaban un silencio denso. Y el silencio, cuando se quiebra en lugares así, rompe cosas que los seguros no cubren, recuerdos incluidos también. Los perros dejaron de ladrar hacia ese lado, giraban la cabeza con quejidos viejos y escogían otra orilla para depositar sus ojos. Y las aves aprendieron una evitación circular, giro preciso sobre la isla, memoria muscular del miedo, obediencia sin argumento,
como si el cielo recordara un accidente que no desea repetir. He visto la fotografía que se esconde al fondo del sobre más húmedo. 1951. Blanco y negro. 10 muñecas en el primer sauce, una con barro entre los dientes pintados, y detrás una ondulación del agua, trazando una cruz que nadie dibujó, una señal que parece hecha por dedo líquido, insistente y helado. Otra imagen, 1953, muestra una trenza oscura que cae como soga del mismo árbol, y juran que son algas, pero no son algas. Son cabellos humanos amarrados con clavo fino, y nadie admite haberlos puesto. Nadie admite nada, porque ciertas negaciones son más seguras que cualquier verdad pronunciada en voz completa. Los rumores crecieron sin estridencia, como las raíces de los sauces, siempre hacia abajo, atravesando lodo silencioso, tocando fondos que no terminan nunca, y cada rumor traía su propio precio, una pequeña fiebre, un sueño con agua en la lengua, una palabra nueva para decir pérdida sin mover demasiado los labios. Una tarde el canal devolvió una cabeza calva de porcelana amarillenta, con ojos de vidrio lechoso y pestañas pegadas, y el hombre la colgó, y la cabeza aprendió a mirar hacia el mismo sitio que las demás, como si alguien les hubiese indicado la orientación correcta para vigilar sin cansancio ni pestañeos. Entonces comenzaron los silencios profundos, esos que pesan en los hombros como mantas mojadas, imposibles de exprimir, y el mercado cercano siguió vendiendo flores. Pero a los ramos les nacía un olor a caucho mojado. Al cruzar cierto recodo, un perfume ajeno que la clientela aceptó sin preguntar, porque era más prudente. La gente empezó a dejar monedas en la madera de las trajineras, pequeñas ofrendas sin explicación, y las monedas desaparecían sin ruido, como si la quilla tuviera bolsillos ocultos, o como si el agua cobrara peaje por tolerar ciertos viajes que amenazaban con aprender un idioma que nadie debería aprender jamás. En los embarcaderos algunas abuelas se persignaban mirando hacia otra parte de la ciudad, para no apuntar sus dedos a la isla, porque hay gestos que, si se dirigen mal, abren puertas que luego no sabes cerrar, y Xochimilco tiene más puertas de las que cualquier mortal puede vigilar en una vida. El custodio, cada vez más flaco, cada vez más callado, colgaba muñecas a medianoche con método lento, obediente, casi sacerdotal, y la humedad se instaló en su voz hasta que ya no supimos si hablaba con las ramas, con la cruz o con una niña que quizá no se llamó nunca como creemos. Se decía que las muñecas se tocaban entre sí cuando nadie miraba, un rodar de ojos de cristal que hacía sonar la corteza como hueso seco, y a veces llovía hacia adentro, desde el follaje hasta el lodo, sin pasar por el aire visible, como si una nube íntima respirara escondida solo para ellas. Llegaron curiosos sin método, devotos, sin parroquia, escépticos con cámara, y todos se llevaron el mismo sabor en la boca, mezcla de flor rendida y caucho viejo, una sensación de que algo se había pegado a la lengua y que el primer sueño después de la visita sería compartido por alguien más. Algunos quisieron comprar historias a precio de anécdota, recortar el miedo en souvenir, simplificarlo en 3 líneas y una sonrisa, pero la isla no vende barato, y cada recorte se multiplica durante la noche, y al amanecer vuelve a crecer en el mismo sitio, más largo, más oscuro, más obediente también. Una viajera juró escuchar una ronda infantil detrás del canto de un vendedor, notas desacompasadas, como si 2 niñas cantaran la misma canción a destiempo, y la viajera, que nunca creyó en nada, comprendió esa tarde que hay músicas que no buscan oídos, solo buscan cuerdas para colgar otro silencio necesario. A partir de entonces, hubo quienes comenzaron a escribir fechas en hojas que el agua mordía de inmediato. 12 de octubre, 0213, chapoteo seco. 0219, risa. Y quienes midieron el nivel a medianoche, sube 1 centímetro, baja otro. Respira el canal como si el canal fuera un pecho ajeno, tibio y vigilante. Y aunque nadie quería pronunciarlo, la palabra que se estacionó bajo todas las lenguas fue pacto, pegajosa, peligrosa, con olor a promesa y moho, una sílaba que exigía una ofrenda mínima, una muñeca más, un hilo más, una mirada extra, para que lo que respira debajo
no pidiera cosas peores todavía. Los testimonios crecieron como raíces en barro silencioso, obstinadas y ciegas, empujando memoria hacia abajo, dibujando la misma sombra con relatos distintos, mientras cada voz empañaba las grabadoras con un vaho tibio, agrio y metálico que olía a flor vencida y promesas rotas que no perdonan. Un trajinero aseguró oír exactamente a medianoche, cuerda mordiendo corteza sin viento, 3 veces precisas, separadas por la talla de un rezo breve, y vio cabezas girar apenas, corrigiendo la puntería vidriosa de sus ojos cansados, pelotón de plástico obediente aprendiendo órdenes de un agua paciente que conserva deudas antiguas. La florista juró que el custodio clavó una crucecita blanca junto al recodo, y que desde entonces mudó el olor del aire, el pulso del agua y la forma misma del silencio, porque la brisa arrastró caucho viejo con flor marchita, un perfume obstinado y familiar, sudor de recuerdos guardados demasiado tiempo. El pescador repitió que el canal no tiene calendario, que solo conserva ecos que vuelven como animales perdidos, y que esos ecos aprenden nombres si uno pregunta lo innecesario, pues todo lo nombrado con soberbia regresa puntual, hambriento y frío, cobrando intereses que ninguna alma puede pagar sin romperse de golpe. La maestra recordó al niño que dijo: «La muñeca me habló, quiere salir de aquí». Y nadie lo corrigió porque los pequeños escuchan la parte prohibida que los adultos entierran bajo palabras útiles, y su dibujo mostraba una cuerda sin peso, sosteniendo exactamente nada vacío con forma obediente, disponible para órdenes invisibles. Probaron ordenar lo inexplicable con agua bendita y salmos veloces. Un sacerdote cruzó, seguro recitó entero, agitó el aspersorio con fe aplicada, y el canal devolvió eco torcido masticando sílabas y escupiendo huesos sonoros, dejando un amén quebrado que sonó a vidrio bajo suela mojada, catecismo de barro irreconocible. El cura volvió pálido, con un temblor prendido a la muñeca, no regresó por esa ruta, murmurando que la fe allí exige otro idioma, uno que no enseñan, y que cobra en silencio idioma, donde la obediencia se paga con respiraciones prestadas y con sueños húmedos que despiertan sin confesar su dueño verdadero. Para los incrédulos quedaron cintas mordidas por zumbidos y respiraciones que no pertenecen a nadie visible. En la pista, 4 aparecieron 2 voces infantiles en espejo, una ronda desacompasada que se rompe y reaparece, dejando debajo 3 golpes enterrados, secos y constantes, corazón sin pulmón que administra horarios innegociables. Si bajas la velocidad, el patrón emerge con crueldad metódica. 1, 2, 3. Y otra vez 1, 2, 3, golpeando madera, barro y agua por debajo, marcando un reloj sin manecillas que jamás se atrasa, atento a cualquier nombre completo, pronunciado con seguridad imprudente frente a la isla vigilante. Con los años el ritual creció como hiedra testaruda. El agua devolvía brazos aislados, cabezas peinadas con lodo trapos, con ojos exageradamente limpios, manos diminutas esmaltadas que el barro no opacaba, y todo encontraba clavo, cuerda o alambre, ocupando el aire con paciencia contable, respirando con la isla como órgano compartido. La chinampa levantó arquitectura del pavor. Guirnaldas de brazos, paredes, de rostros corredores, de miradas vacías hacia ninguna puerta y un maniquí sin dedos colgado al centro, como centinela insomne, torso hueco, con vocación de guardia. Un vigilante que no parpadea aunque lo mojen inviernos enteros, con lluvia cansada. Llegaron profanadores con sonrisa torcida. 3 jóvenes y una cámara insolente intentaron arrancar una muñeca querida del tronco antiguo, pero el aire se volvió ceniza respirable. Los minutos espesaron la sangre, un dedo pagó con una gota, y al día siguiente apareció una sonrisa imposible cosida con hilo verde paciente. El rumor apuntó que la sangre cayó como moneda caliente sobre lodo agradecido, que el barro bebió el pago sin dar vuelto, y que la sonrisa nueva colgó donde debía, más ancha que la prudencia, imitando la alegría para insultarla, con dientes pintados de temblor y curva que lastima cuando falta luz. Piden mapas de certezas. Aquí los mapas son de agua y cambian con el parpadeo.
Así que ofrezco papeles arrugados, escritura inclinada y fechas respirables. 12 de octubre, 0213, chapoteo seco, 0219 risa, y medianoche sube 1 centímetro. A las 3 devuelve exactamente lo prestado, sin tardanza ni excusas. Otra nota jura que las aves evitan el aire sobre la isla, lo bordean con un giro exacto como señal invisible. Otra dice que los perros despiertan jadeando y rehuyen el balde, mientras sueñan patitas remando un agua que nadie recuerda haber servido jamás en ninguna cocina cercana. La palabra prohibida creció bajo todas las lenguas: pacto. La dejo como moneda en la trajinera porque quizá alguien pidió algo y alguien ofreció nombres, y ahora todo cuesta atención y segundos con recibos impresos en humedad, no en papeles con sellos que tranquilizan compradores de leyendas benévolas. Las muñecas hablan idioma de deuda que nadie domina. Boca cosida es silencio obligatorio. Semillas por ojos son germinación de lo vedado. Clavo en el pecho es promesa clavada. Y las que descansan sobre la cruz recuerdan ausencias sin papeles, nombres sin partida y sombras domiciliadas en la rama mayor. Noviembre trajo caucho viejo con flor marchita, matrimonio imposible que fija paladar y memoria. Eligieron 3 para cruzar con registro limpio. Trajinero de manos de remo herbolaria que conversa con sombras y fotógrafo fiel a una luz que jura no mentir aunque la fuercen con cansancio y miedo. Prepararon linterna estrecha, baterías nuevas, cámara virgen y grabador hambriento. Dejaron una moneda bajo la tabla del embarcadero. Empujaron la trajinera hacia la curva donde el agua cambia de mirada sin aviso. Y el silencio adoptó postura de animal llamado por su nombre, atento, dispuesto y peligrosamente exacto. La niebla abrió cortina con parsimonia. Las orillas se encogieron 1 milímetro. El remo pesó como recuerdo ajeno, y la madera habló con un crujido cortés, insinuando un cuarto sin paredes, techo que respira y piso que responde, donde hasta los errores aprenden protocolo mínimo antes de nacer a ciegas. La linterna mordió la oscuridad y abrió un túnel amarillo. Dentro colgaban rostros suspendidos, pestañas con barro, insectos dormidos como joyas negras, y la muñeca de vestido azul inclinó la cabeza a un grado, saludo sin destinatario. Cortesía exigente que no perdona torpezas ni acepta excusas llegadas demasiado tarde. Otra, sin ojos, eligió un punto de mirada con exactitud dolorosa, paradoja que muerde la lógica. El fotógrafo respiró a golpes. La herbolaria rozó la cruz con 2 dedos. Y el trajinero entonó una canción sin música, cuerda vieja buscada por instinto obediente que recuerda lo que debe recordar. «No se separen», dijo una voz baja que no retumbó. «No hablen alto», añadió otra que conocía el tamaño del túnel. «¿Escuchan?», preguntó la herbolaria, y la cinta recogió una ronda infantil que se corta, reaparece detrás, se duplica con calma, marcando debajo de todo un compás que nadie quisiera aprender. La linterna se apagó sola durante 3 segundos exactos. A la derecha respiró algo grande y organizado, y no era pez, porque los peces no acomodan el aire antes de entrar, ni traen perfume de flor perdida, ni colocan una pausa precisa como advertencia, escrita con el filo de vidrio viejo. Primera foto: la cruz blanca mojada. Segunda foto: la cruz inclinada un grado más, sin manos cercanas. Tercera foto: en la rama mayor apareció una muñeca de trapo con cabello trenzado en hilos verdes y pecho abierto como bolsillo, objeto que nadie llevaba, y sin embargo posó con obediencia perfecta. En la imagen anterior no estaba, en la siguiente sí. La herbolaria murmuró: «No la nombres, no le pongas nombre, porque los nombres son puentes mal vigilados». Y el fotógrafo preguntó: «¿A quién?», justo cuando una voz femenina respondió: «A ella», pegada al micrófono con un frío prestado de madrugada larga. La cámara resbaló al piso, el carrete rodó como moneda indecisa, el trajinero empujó con fuerza que envejeció sus hombros, y la rama principal atrapó la orilla como mano astillada, exigiendo 1 minuto más, mientras el aire aprendía sabor de historia húmeda que se pega a la lengua como sal vieja.
La herbolaria dejó caer un puñado de sal que dibujó un camino pálido. El agua se apartó con obediencia de coreografía vieja y por un segundo el silencio mostró su mecanismo. El túnel respiró, los juncos contaron sílabas invisibles y la cuerda sin cuerpo tensó 1 milímetro su hambre en mitad del aire. Llegó lo inapelable, muñecas golpeando el tronco sin viento, 3 veces, 1, 2, 3. El agua subiendo un poco, la cruz soltando una gota como palabra derretida, y en el borde de la chinampa, una silueta pequeña sosteniendo una cuerda que terminaba en nada visible, pesando como si obedeciera una orden antigua. El regreso comenzó con prisa sin música, remos convertidos en pesas, madera gimiendo en idioma prestado, y el túnel amarillo cerrándose despacio detrás, como si el ojo del canal pestañeara satisfecho, marcando la hora exacta para cobrarse el resto de la deuda, con intereses que nadie presupuestó con prudencia suficiente. No fueron los únicos en cruzar, pero su travesía clavó un patrón que otros repitieron con pérdidas menores. Un segundo robado por la cinta, una mancha nueva en la piel, un mareo sin mareo, la certeza de que el aire exige nombres para cobrar más caro y que pagar duele menos que discutir con sombras. Los informes posteriores prefirieron yeso semántico, interferencia, condensación, deriva térmica. Al pie de página quedaron garabatos honestos. Los remos pesan más, el foco se ahoga, la película aprende velo frente al tronco. Aparecieron ofrendas tercas, listones con nombres, medallas sin santos, mechones numerados, dientes de leche en frascos, trozos de vestido con barro seco y cartas de caligrafía infantil impecable. Nadie admitió haberlas dejado, porque la confesión, aquí, es la forma más cara de pago disponible. La segunda expedición midió densidad bajo la rama mayor. La cifra subió sin viento, obligó a respirar con silbido, y el medidor marcó picos cuando alguien dijo un nombre propio completo, como si la cuerda invisible se alimentara de identidades pronunciadas con todas sus sílabas enteras, sin apodos, sin rescates y sin rebajas. Se documentaron huellas pequeñas sobre el lodo, no de niña, sino de muñeca apurada, puntas profundas y talones invisibles. Cuando un curioso posó la mano sobre la impresión, sintió frío de urna y una punzada mínima y exacta justo en el centro de la palma obediente que había olvidado temblar a tiempo. La filmadora digital también aprendió temor. Enfocaba flores con nitidez insultante, pero al apuntar al tronco, apareció un velo interno como niebla, fabricada una tela húmeda entre lente y mundo, como si la madera exigiera tributo antes de permitir cualquier enfoque que pretendiera inocencia o la farsa de una neutralidad técnica. El empresario que quiso vender la noche en paquetes encontró billetes húmedos, firmas corridas, rutas extraviadas y guías que regresaban con la voz pelada, como si hubieran masticado un silencio áspero con dientes cansados, culpables y finalmente obedientes a un reglamento no escrito que también cobra peajes. A la orilla de todo el custodio, cada año más delgado, clavó un clavo nuevo cerca de la cruz. La madera sonó hueca como barriga de tambor, y alguien entendió que la isla había aprendido a guardar ecos pan nocturno para mañanas largas puntuales y peligrosamente tranquilas que nadie consigue olvidar. El inventario creció hasta perder el conteo. Unos dijeron 147, otros 200, otros una cifra que cambia cada luna. Cada número parecía correcto mientras duraba la frase, porque la isla muerde cuentas y devuelve otra suma caprichosa, maldita, exacta, en su desobediencia y feroz como costumbre. Las noches siguientes, los perros soñaron con remos y agua espesa. Las ventanas se empañaron desde adentro. Los juncos amanecieron peinados hacia un norte inventado y los vecinos despertaron con la certeza de haber sido vistos desde arriba por ojos sin párpado que cobran sin aviso, sin recibo y sin disculpa alguna. Entonces el archivo fijó la cita para abrir el clímax. 13 de noviembre, año borroso, medianoche, estricta linterna, cerrada, cámara obediente, cinta, virgen, sal, medida, moneda bajo la tabla,
y promesa humilde de no pronunciar nombres si el agua pedía silencio con su respiración precisa, fría y absolutamente innegociable. La medianoche no llegó como golpe. Llegó como un bostezo largo, y cuando terminó de abrirse, ya estábamos adentro del ojo, con la isla mirando desde todas sus bocas cosidas. El trajinero sostuvo el remo con dedos que parecían de otro. La herbolaria cerró los frascos como si guardara pájaros inquietos, y el fotógrafo se tragó una oración breve para que no saliera con aliento de miedo. No hubo señal heroica, ni trueno, ni campana. Hubo ese chasquido menudo de cuerda ajustándose sola, el mismo que divide la noche exacta del resto y que enseña a callar hasta a los incrédulos. El túnel de la linterna cortó un pasillo entre las caras suspendidas y cada ojo de vidrio recogió su pequeño sol. Donde no había ojos, la pintura inventó pupilas que parecían recordar listas de asistencia olvidadas. Las muñecas, sin viento, se golpearon 3 veces contra el tronco, con una cortesía cruel, 1, 2, 3, como si pidieran acceso, y no perdón, a una misa clandestina. La cuerda invisible tensó 1 milímetro la cruz, inclinó el grado que faltaba, y la rama mayor se arqueó con hambre antigua. El fotógrafo disparó sin mirar, como si la cámara pudiera negociar mejores condiciones con aquello que no negocia. Hubo un segundo demasiado largo en el que el agua subió apenas y los juncos se acomodaron por sílabas. La herbolaria dejó caer un puñado de sal y el canal abrió un carril pálido, obediente, correcto, de escuela vieja. Volvieron con prisa, remos más pesados, espalda más corta, garganta más áspera. Detrás la linterna mordió sombra y cerró el pasillo como cortina cansada, y el canal pestañeó satisfecho, contándose los segundos cobrados uno por uno. El revelado ocurrió en un cuarto que olía a vinagre y electricidad triste. Las imágenes salieron con cortes que nadie planeó, la cruz cambiando de ángulo sin transición, un velo fino donde nunca hubo velo y una mano que no contaba en la aritmética humana. El fotógrafo quemó 2 negativos con dedos que no obedecían, guardó los otros en caja con candado y escribió «prohibido» por fuera, como si la palabra tuviera fuerza de puerta. En la cinta, a velocidad normal, la ronda infantil repite una estrofa que nadie reconoce. A velocidad lenta aparecen susurros detrás del compás de 3, palabras que no alcanzan a nacer, bordes de idioma pegados a un paladar antiguo. La herbolaria cerró su puesto 15 días, dijo dolor de nuca, dijo sueño sentado, dijo que un hilo verde transparente se enredaba en la pata de la cama y aflojaba a medianoche con una delicadeza que ninguna mano humana aprendió jamás. El trajinero dejó de navegar de noche y cuando algún turista preguntó por qué, contestó con una risa breve, sin dientes, una risa que sonaba a cuerda vieja. En el barrio, la gente empezó a usar eufemismos con disciplina. Las niñas, la vuelta, la hora, la madera, y todos entendían cuánto pagar, cuándo callar y qué preguntas dejar morir en la boca antes de romper algo irrecuperable. Las ofrendas crecieron sin anuncio, listones con nombres que no aparecen en registros mechones, en frascos dientes de leche numerados, cartas con caligrafía impecable y vocativo sin destinatario. Nadie reconoce nada, y sin embargo, todo vuelve atado con hilo que nadie admite haber comprado. Una madrugada, alguien quiso devolver una muñeca al agua creyendo que el gesto invertía el rito. La muñeca flotó boca arriba, sonrió con pintura corrida y regresó sola a su rama preferida, escalando con paciencia unas escaleras de aire que nadie supo fotografiar a tiempo. Fueron a medir de nuevo bajo la rama mayor con aparatos que no responden a relatos. La densidad del aire se engordó sin viento, subió y bajó por turnos, y el medidor dejó una línea que parecía electrocardiograma de algo que respira con paciencia de archivo vivo. Se documentaron huellas pequeñas, puntas profundas y talones invisibles. Una mujer puso la palma encima y se quedó quieta, demasiado quieta, hasta que juró haber sentido frío de urna y una punzada exacta corriendo al centro de la mano. Las flores salían nítidas en todas las cámaras, las muñecas también. Lo único que aprendía Velo era la madera principal, el tronco que debería ser inocente. La madera, no el rostro,
como si el cuerpo de la isla hubiera aprendido a taparse cuando la miraban demasiado de frente. Circuló un rumor sencillo, rápido, preciso. Quitar una muñeca cuesta mucho, mover una muñeca cuesta caro, nombrar una muñeca cuesta más, fotografiar una muñeca cuesta exacto. Las cuentas en cualquier caso se pagan con ruidos nocturnos que aprenden el nombre de tu casa. Los vecinos cambiaron la música del atardecer por un silencio que olía a cocina, a fruta cortada, a vela apagada. Cualquiera diría que la vida siguió para adelante, pero el futuro en estos canales tiene el hábito de caminar descalzo para no despertar al barro. El fotógrafo empezó a despertar con la sensación de hombros mojados, como si alguien hubiera apoyado allí la quijada tibia del agua. Probó dormir en otra casa, probó apagar relojes, probó no soñar 2 noches seguidas y solo aprendió a abrir los ojos sin ruido. La herbolaria tuvo un sueño con un carrusel hecho de ramas y alambres, 3 lugares vacíos, 3 cuerdas nuevas y una cruz que giraba lento con paciencia de madre enferma. Al despertar, el sueño siguió 1 minuto más, en el cuarto, con las cortinas mirando hacia adentro. De noche las trajineras hacen otra geografía. Donde antes había recta, ahora hay curva, donde había atajo, ahora se inventa una vuelta. La gente dice que es por seguridad, pero el agua cuando se enoja aprende a señalar con juncos. En una visita tardía la cinta nueva guardó una frase corta dicha por una voz que parecía niña y no. «Apaga», dijo apenas eso y la linterna obedeció. En la oscuridad, la cruz se volvió nariz de barco y por un segundo el canal avanzó como si fuera mar. La luz regresó con tos, como si hubiese fumado sombras. La rama mayor tenía una muñeca más, húmeda, con vestido infantil que olía a patio de escuela. El fotógrafo no recordaba haber traído esa tela. Los negativos que sobrevivieron tienen bordes que parecen dientes. Los que no sobrevivieron dejaron un hueco cuadrado que se comporta como espejo sucio. Uno mira y ve. No su cara, sino la cara que le corresponde mirar cuando la isla decide qué memoria toca a cada visitante. Hubo quien aseguró haber visto una niña pasar entre 2 juncos con paso de aire. Hubo quien corrigió con la educación de los ateos. No era niña, dijo, era el hueco exacto que deja una niña cuando todo lo demás decide aprender a respirar sin su cuerpo. El archivo, esta caja con candado, no pretende probar nada. Reposa, guarda, acumula. A veces se calienta solo y huele a humedad con alambre. Cuando lo abro, el papel suspira como mueble viejo y las letras parecen mojarse. He aprendido que aquí las evidencias no suman, giran, se colocan alrededor de algo que no se nombra y hacen órbita. Uno puede medir la órbita, calcular los radios, anotar variaciones, pero eso que está en medio, el centro que manda, prefiere no firmar y sin embargo siempre cobra. La isla maldita, la isla prohibida, no necesita convencer. Suma, pega, archiva. Sus muñecas no miran futuro, repiten pasado con dientes diferentes. Sus cruces aprenden a inclinarse solas. Sus salmos repasan el compás de 3 hasta que incluso la luz entiende que debe esperar en fila. Si decide acercarse, recuerde la economía. No lleve nada, no quite nada, no pronuncie nombres, no pregunte ¿dónde?, como quien abre puertas, y si escucha su nombre en el agua, no responda. El silencio es la única moneda estable. Cuando la trajinera se aleja, el canal repite «me voy, me voy, me voy», y otra voz, pegada al micrófono, dice «quédate, solo 1 minuto más». Y uno aprende, tarde, que 1 minuto aquí no pesa 60 segundos. Pesa exactamente lo que pesa la deuda que aún no reconocimos. Eso es cuanto el archivo permite decir sin lastimar más de la cuenta. Lo demás permanece en negativos con orillas de diente, en cintas con pájaros que no existen, en hojas con humedad que dibujan mapas inservibles. Una más, siempre una más, con hilo de pescar, con sonrisa cosida, con ojos de vidrio que aprenden comisiones. La isla no se sacia, solo se ordena mejor. El canal no perdona, solo recuerda con exactitud. Y nosotros, sumisos, seguimos contando lo indecible para que el silencio no nos pase factura de madrugada.